Ya tengo aquí preparado el taller, la herramienta. Aquí pues si tengo que limpiar filtros y cosas. Y ya está. Y vamos a liarnos a ver qué le pasa. Vamos a limpiarle todo el filtro y lo vamos viendo. Bueno, pues perdonar por no haber grabado mientras estaba haciendo las cosas, pero es que las manos, aunque llevaba guantes y me he puesto de gasoil y de grasa hasta las narices, por eso no cogía el móvil. Bueno, pues he limpiado ese filtro a DAI, le he desmontado, este de aquí también, le he quitado, le he limpiado, le he vuelto a poner. Hay que llevar un cartucho, se le he puesto nuevo. Tengo aquí aflojado el tornillo este, que es para sacarle el aire. Vamos, se puede ir paso por paso. Es decir, si queremos primero, hacemos que llegue el gasoil aquí al filtro, aflojando, esto es la entrada y esto es la salida, aflojando cualquiera de estos debe de salir el gasoil. El siguiente paso, entra en la bomba y de la bomba debe de salir por este. ¿Que en este sale? Pues luego ya tenemos los cuatro inyectores, que en función que no arranque, pues